Kami nan maimbau. Iyo, sungguahpun mamak surang nan taimbau namo, tasabuik gala balewakan tuah. Dek alua manantang bana, dek luruih tujuan kato, kato sungguah bana talatak di parundiangan. Kok tinggi mamak tampak jauah, tabarun tampak ampia, kok dakek jolong basuo. Tabang dibari basitumpu, inggok dibari basicakam, tampak marapak batujuan. Lahianyo kapado mamak surang, batinnyo kapado kito nan basamo. Tagak dek adaik jo pusako, di dalam barih jo balabeh, di ateh cupak nan jo gantang. Rotan sikiru galah kambiang, taserak di dalam salo duri, dijalin nak urang saruaso. Sungguahpun dari ambo surang tabiknyo rundiang, adaik dipakai dalam nagari sajak zaman dahulunyo, kini lah manjadi undang-undang. Dicabuik batang sitawa, urek manjalo di batang aia, disabuik kato nan awa, supayo lah tibo di kato nan akhia. Iyo. Tempo di awalnyo tadi, kadatangan niniak mamak sarato sanak sudaro. Datang nan dari jauah lah basonsong, ampia lah basalami, lah duduak niniak di ateh rumah, lah duduak di jorong kadudukan. Tapi sungguahpun baitu, mak, tantang kadudukan niniak mamak di ateh rumah nan gadang nangko. Kok kurang susunnyo ndak basiliah, kok kurang liriknyo ndak babantuak, dibari kami maaf sagadang-gadang. Kemudian daripado itu, kalilawa di Pulau Limbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa tolong ditimbang, mak, kok doso ambo nan labiah. Bukan tambilang mambulampai, tambilang paga kuburan, bukan mambilang ambo tando pandai, mambilang untuak diparundiangkan. Awan apo buah parundiangan nan ambo katangahkan? Talepai pucuak tatikam pangka, tiok tando mangatokan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka kalawan. Lah bacapek kaki ringan tangan, nak balun matah manetengkan aia, sarato paminum kopi ditatiangkan ka hadapan niniak mamak sarato kito nan basamo. Insya Allah, ringan tangan lah mamacah, capek kaki lah malantuang, ka jadi buah pintak jo pinto dek ambo, salaku silang nan sapangka, karajo nan bapokok, sarato junjuangan urang sumando. Tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum sumbayo, sanang dalam ati, supayo lah sajuak dalam kiro-kiro. Sakian dari ambo. Uncuang tampak pangka batikam. Iyo. Uncuang nan basa paneh nan bapuhun, pucuak nan malepek, urek nan manumpuk. Iyo. Di awak kalam ka disabuik, rundiang ka dibaco, mako tumpah ka bangkai ambo. Iyo. Sungguahpun ambo surang nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala, sipek ateh namo niniak mamak, alim ulama cadiak pandai, sarato pamuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, dan para undangan yang hadir pado malam kini ko. Iyo. Baiak di dalam maupun di lua. A bana ambo imbaukan ka bangkai ambo. Talepai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando mangatokan. Cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang kaki, kilek camin ka muko. Iyo. Condong marawa. Alah bacapek kaki ringan tangan, nak balun matah manetengkan aia sarato minum kopi, ditantiang ka bangkai kito basamo. Ka ganti pintak jo pinto dek pamulo ateh namo silang sapangka ka kok. Tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, pintak buliah kandak balaku. Kan baitu. Yo. Kini baitu. Wateh bana lai kato kau capek rundiang kau malakeh. Baa rupo di ambo di pipik ndak sikua, di padi ndak sangkai, di sabang ndak sapuluah. Iyo. Kok ambo cubo mantang panjang untuang taserak jo tu. Ko lai kanai udah ko indak amai tantangnyo. Iyo. Tantang kato kau jawab, kado rundiang ka diulangan. Ko lai adaik nan baitu pasa nan bakian. Sakian bana. Sampai, Mak. Iyo. Mandanga kato mamak tadi, bana kato nan basabuik, jalan luruih nan batampuah, cupak tatagak nan baisi, janjang takanak batingkek. Iyo. Ruponyo di mamak di ateh lai kato bajawab capek, gayuang basabuik lakeh, rundiang capek dipulangkan. Dek mamak dek ado pulo duduak surang baduonyo. Manih alun balulua, lamak alun bakunyah, dapek ciek dibulek-i, dapek baduo dipaduo, dapek basamo dilawan, kato jo pakai. Iyo. Lamak ampian kunyah-kunyah, lamak makan dek basamo, lamak kato dek dipaiyokan, dak baiyo mamak mananti ambo. Kan baitu kan, Mak? Iyo. Baru punyo dek kami, Mak, salaku silang nan sapangka, karajo nan bapokok, indak pulo mancari tanyo nan babalik, padang nan baliku, Mak. Liliakan padati dari tiku, batang lentera ka bawah putiah, daun silayua di tapian. Asa kandak ambo lai balaku, asa pintak ambo ka buliah. Baiyolah mamak, talambek saketek, basamba ambo nanti, Mak. Sampai mulo, nah, kato mulo tadi, lah sanang ati sajo itu. Baliau mulo, jadi, saya kata lu.